Tere hommikust! Täna on neljapäev. Ma alustan oma uue vlogiga ja tegelikult ma päeva alustan kohe sellega, et ma lähen Tallinna teeninduskooli, kus Camilla õpib siis ja ta kutsus Empire'i omasid sinna, ma ei tea, lõunasöögile siis. Ma tegelikult sõin ülinatukene hommikusöögiks mingi pool tundi tagasi. Seega minu jaoks on see suht nagu hommikusöök. Tuleb mingi 3-käiguline lõuna ja ma väga ootan, vaatame, mis sealt tuleb. Saatis juba menüü ette, mis me seal saame. Ja siis täna on mul trennipäev, seega alustame päevaga. Head naudimist. See on kokka tervituseks, siis see võiks vihjab sellele, mis tuleb edasi ja seda süüakse Võib süüa, jah? Nii, Camilla juures restoranis on käidud. Väga tore oli niimoodi neljapäeval kell 11:30 saada tüdrukutega kokku ja süüa väga head toitu. Ja ma tegelikult ei teadnud, et sükene koht üldse eksisteerib. Ehk siis ükskõik, kes tahab minna sinna, saab minna sinna sööma. Ja hindade poolest seal oli niimoodi, et eelroog oli 4 eurot, pearoog oli 8 eurot ja magustoit oli ka 4 eurot. Ehk siis tegelikult sa saad 3-käigulise toidu, palju see on siis 8 + 16 euroga, mis on nagu väga-väga soodne. Ja tõesti, me saime kõhud nii täis, me kõik seal veits nagu ägisesime, et nii palju toitu sõime ja tõesti nagu väga mõnus. Ja tegelikult seal oli väga palju rahvast ka, et kui keegi tahab sinna minna, siis peab kodulehe kaudu vaatama üle, kas seal, millal see toimub või millal sinna saab minna ja endale siis tuleks laua kinni panna, et kindlasti saaks sinna minna. Aga nüüd ma tegelikult käisin kiiret Prismast läbi, ostsin Luunale tema selleks vetsukastiks puidugraanuleid ja nüüd ma liigun koju. Ma vaatan, kas ma jõuan teha väikese koristuse kodus ja siis tegelikult oleks mul vaja ette valmistada tänasteks trennideks. Flikile on vaja uueks võistluskava osaks nii-öelda kõik üle vaadata. Ma tegelikult tahtsin juba teisipäeval sellega alustada, aga siis oli ikkagi kuidagi väga toores. Ma tegelikult lootsin, et ma eile leian aega selle jaoks, aga eile ikkagi üsna intensiivne päev. Ma andsin ühe asendustrenni, 2 enda trenni ja siis andsin veel õhtul eratunni. Me alustasime eratunniga kell 9:30. Aga täiesti tehtav ja tegelikult, kui keegi tahab tõesti nii hilja tulla eratundi, siis see on täiesti võimalik. Mul tegelikult üleüldiselt on praegu siukene, ma ütleks, et kui mul eelmises videos või võib-olla üle-eelmises videos juba, kui rääkisin sellest oma, miks ta niimoodi piniseb? Rääkisin sellest oma väikesest masenduse, mis iganes asjast, siis mul praeguseks on asi ikkagi väga palju lihtsamaks läinud. Ma tunnen jälle rohkem rõõmu loomisest ja üleüldse nagu tantsimisest, et oli vaja väikest sükest mingisugust asja vist, et ma usun, et see on okei, et mul selline periood oli, et tegelikult ikkagi oli tunda ka iseendas seda kevadväsimust või mingisugust masendust, et eks kõik asjad nagu kokku, aga see tähendab, et on ainult nagu paremaks võimalik minna. Veel üks asi, mis mind ees ootab sel pühapäeval on võistlused. Nimelt ma lähen Jazz Funky grupiga võistlustele, et ma tantsin ühe tüdruku kohta, kes eelvooru ei saa tulla, aga finaali saab tulla.
seega mul oleks vaja tegelikult seda kava ka õppida, sest et nagu me oleme seda nii pikalt teinud nii, et ma lihtsalt vaatan nagu puhtust ja lavastust ja ma ei tea, sünkrot ja mis iganes ja asetusi, aga ma ise ei ole seda kava tantsinud väga kaua, nagu väga-väga kaua. Ja nüüd mul on natukene väike paanika, sest et kui me eile trennis seda läbi tegime, siis ega tegelikult ma ikka väga ei oska seda. Aga jah, ühesõnaga ma pean sellega tegelema ja harjutama, leidma aega harjutamiseks. Hello, ma olen tagasi jõudnud koju. Ma jõudsin käia ära poes, enne kui ma kodust, enne kui ma koju jõudsin. Seega väike haul, mis ma ostsin. Munad, free range eggs. Siis võikusid. Meile meeldib täiega teha võikusid nende Fatseri street food võileivad taskutega. Need on ülinämmad. Siis tere Maxima võikumaterjali, igasugust salamit, chorizot, juustu, merevaik trühvliga on lihtsalt nii hea. Mõtlesin, et õhtuks teeme kana tortillasid, need on hea lihtne teha, selleks ostsin veel salatit, mingit paprikat, kurki, siis Luuna, vabandage, sa ei pea tulema sinna, kus on nii vähe ruumi. Siis ostsin viinamarju magustoiduks, siis ostsin tortillasid, siis ostsin veel merevaiku võikude jaoks, siis avokaadot nüüd wrappida sisse ja hommikusöögiks, siis crispy chicken spice mix, võib-olla teen sellega seda kana ja siis ma ostsin ühe šokolaadi ja mis veel? Mis tundus põnev. Ma üks päev avastasin, et Santa Marial on mingisugused sellised kastmed koos maitseaine segudega. Ma ei tea, kas siit on näha. Siin üleval on maitseained ja all on siis kaste. Ja ma proovisin enne võikana oma ja see oli nii hea. Nagu obviously ma võiksin seda ise ju kuidagi teha. Aga arvestades meie mõlema elurutiini, siis ega tegelikult niivõrd ise ei jõua teha. Seega ostsin seda, et oleks hea lihtne mingi kana või riisiga teha. Ja siis ostsin veel parmesani juustu. That's about it. Trennid. Flikitrenn, ma ei tea, ma olen ikkagi veits, kui ma enne ütlesin, et ma olen oma nagu nende segaduste asjadega nagu back on track, et mul on kõik okei. Siis tegelikult on see, et mu aju on natukene ülekoormatud ja mu keha on ülekoormatud ja ma ei tea, kuidas või millal ma saan teha mingisuguse pausi, et ma ei tee mitte midagi. Sest et ma saan aru, et ega ma sellise tempoga ja sellise nagu ülekoormusega väga kaua vastu ei pea. Juba ei pea väga vastu. Aga praegu on täpselt juba see periood jälle, kus tulevad järjest võistlused. Ja Jazz Funkiga nad nii väga tahtsid uut võistluskava.
ehk siis räigelt on vaja materjali toota. Lisaks on mul vaja mõelda uueks nädalaks Hilsi koreod. Lisaks on mul vaja siis Flikile uus see osa kõik lõpuni välja mõelda. Lisaks on mul homme eratund nende naistega, kes tahtsid seda mingit ühisesinemiskava. See on mul vaja läbi mõelda. Mul oleks vaja vlogi monteerida. Mul oleks vaja tegeleda Greasy G asjadega. Mul oleks vaja kodu koristada. Mul oleks vaja reisi planeerida. Mul oleks vaja pulma planeerida. Ja ma arvan, et siit nimekirjast jäid veel mingid asjad välja. Jaa, it's a lot ja seda on tunda. Seega ma pean kindlasti leidma mingi aja, et lihtsalt catch up'ida oma asjadega, aga samal ajal ma pean leidma ka aja, et kõigest sellest nagu taastuda ja puhata. Mul on tegelikult laupäeval vaba päev. Ma korraks mõtlesin, et äkki läheks workshopile, aga siis teisest küljest ma saan aru, et mul on vaja vaba päeva lihtsalt niisama olemiseks. Nii et ma arvan, et pigem see variant on minu jaoks hetkel kasulikum ja mõistlikum. Aga nüüd ma hakkan siis süüa tegema enne kui Rooma jõuab, äkki ma jõuan kõik asjad valmis ja siis saame rahulikult chillida. Tere hommikust! Täna on reede. Ma jõudsin Dansakti ja me teeme eratundi täna. Tuletan kiirelt kava meelde. Vaatan veel üle, mis ma tahan nendele täna teha, neile õpetada, mis asetused meil olid. Ja siis räägime juba täpsemalt, mis tänasel päeval veel ees ootamas on. Let's go! Eratund on antud. Ma pakkisin ennast kokku. Ma arvan, et täna läks hästi. Natukene oli segadus, sest et ei teadnud, kas nad on 3-kesti, 4-kesti, mitmekesti. Ja ma pidin mingeid muudatusi tegema, aga saime vist korda kõik. Nüüd ma lähen viin Maritile kostüümi, nimelt ta läheb Nancy esinemist tegema. Ja siis, kuna ma eile unustasin, ma enda arust võtsin seeliku kaasa, aga ma jätsin selle sama targalt lihtsalt voodi peale. Seega ma viin selle talle ära ja siis on mul natukene aega, enne kui mul on vaja proovi minna. Minu täna Empire'i esinemine ja enne seda mul vaja ennast teha ka valmis, make soeng korda ja siis õhtul on veel Simona shooti jaoks proov. Nii et tuleb üks intensiivne päev. Ma olen vahepeal tagasi koju jõudnud. Tegin endale kohvi ja kui ma käisin Kristiine keskuses Maritile seda seelikut viimas, ma kõndisin mööda ühest kohvikust ja seal olid sellised sinnabonid ja ma vaatasin, et seal oli pistaatsiaga sinnabon ja saiakesed on täielik guilty pleasure minu jaoks ja ma olen nii ammu saiakest söönud. Seega ma mõtlesin, et ma võtan selle ja teen väikse treat yourself saiakese. Vaatame siis. See sai on nii pehme ja see kreem on nii hea ja siin on karamell sees. Pistaatsiat ma niivõrd ei tunne, aga ma arvan, et see siit pealt on ainult, mis see pistaatsia nagu maitset teeb. Kell on praegu 3:04, seega mul on kuskil natuke vähem kui 2 tundi aega, enne kui ma pean meikima ja soengut tegema. Seega ma arvan, et ma praegu natukene niisama chillin. Seega ma siin naudin oma saiakest ja kohvi edasi ja siis toimetame. Minu iga klipp lõpeb mingi. Hakkame toimetama, hakkame nüüd tegutsema, hakkame nüüd möllama. Aga see ongi niimoodi. It is what it is. No nii, võite 2 korda arvata, kas ma tegin vahepeal midagi produktiivset? Ei. Ma olin lihtsalt diivanil
chillisin, vaatasin lihtsalt mingeid pilte, videosid. Ühesõnaga ma ei teinud mitte midagi olulist või mitte midagi kasulikku. Aga väga mõnus oli nagu lihtsalt olla vahelduseks. Aga kell on saanud nüüdseks juba nii palju, et mul on vaja teha esinemisi make ja soeng. Ja ma mõtlesin, et ma samal ajal natukene jäppan siin. Me siis proovime siin järjest oma pulmakorraldusega tegeleda. Nagu te olete võib-olla aru saanud, siis see elurütm ja graafik on nagu nii crazy, et pole tegelikult absoluutselt jõudnud sellega tegeleda. Aga me ikkagi see suvi tahame selle pulma ära teha. Ja me oleme otsinud kohti, kus seda siis korraldada. Ja mingid kohad on juba öelnud, et väga paljud kuupäevad on kinni, mis on täiesti arusaadav. Eks me ise ka nagu päris hilja oleme sellega tegelema hakanud. Ja oleme uurinud ka pulmakorraldajaid ja see on insane, mis hindasid osad korraldajad küsivad. Ma saan muidugi aru, et selles on ka, neil on väga suur töö ja vastutus ja kõik see ka, aga lihtsalt need summad on päris korralikud, ütleme niimoodi. Ja sama asi nende kohtadega, kus siis tahaks korraldada. Näiteks üks koht küsib lihtsalt ruumirendi eest või majarendi eest 4000 eurot. Ja nende tingimuseks on see, et kogu nagu catering ja siis see baari teenus ja kõik see peaks olema nende poolt. Ja see, mida nad pakuvad, on niimoodi, et ühe inimese toidueelarve on 100 eurot. Samal ajal, kui ma vaatan mingite suurte cateringide hinnapakkumisi või nagu hinnanäidiseid kodulehelt, kus tuuakse välja, et on mingi, ma ei tea, ala 30 eurot või mis iganes, kus on ka mingi bufee ja erineva nagu mitu käiku ja ühesõnaga, see tundub täiesti insane. Ja siis ma nagu uurisin veel üle, et see koht, mis see 4000 eurot maksab, et kas ma saan õigesti aru, et neil ei ole nagu seda võimalust, et me nagu rendiks ainult nende seda maja, et peame kindlasti cateringi nende poolt võtma. Sellele nad ei ole vastanud. Veel üks näiteks selle ruumirendi või koharendi osas. Neil on siis 4000 eurot pluss kui tahaks teha tseremooniat nende juures näiteks terrassil. Selles me peaks veel lisa 500 eurot maksma. Mõnes teises kohas on see, et sa maksad kogu asja eest, ma ei tea, 1400 eurot. Kõik. Make it make sense nagu. Ma saan aru, see üks koht on nagu väga ilus ja väga esteetiline ja mis iganes, aga see hinnavahe on nii ritsit suur. Nii et praegu me oleme leidnud koha, mis meile tegelikult meeldib ja kuupäevade mõttes vist võib-olla leiaks ka nagu sobilikku. Tahaks, et see oleks pigem suve lõpu poole, et inimesed jõuaks oma plaane teha vastavalt sellele, siis et nad saaksid meie pulma tulla. Aga seal neid nii-öelda asju, millele mõelda ja mida nagu mis on nagu olulised, on väga palju. Ja selleks ma tahaks ikkagi uurida, tegelikult ma olen uurinud ka sellist asja, et oleks mitte pulmakorraldaja, vaid pulmakoordineerija. Et pulmapäeval siis ei peaks ise nagu korraldusega tegelema, saaks rahulikult päeva nautida ja et oleks lihtsalt keegi, kes oleks nagu nõu ja jõuga abis kogu aeg. Lihtsalt see rahasumma on crazy, sest me ikkagi tahame nagu teha siukest pidu, et me saame lähedased ka kutsuda ja pere kutsuda ja nagu sõbrad kutsuda aga it costs a lot. Ma olen vahepeal maininud ka, et kui keegi küsis, et millal teil pulmad on, siis ma lihtsalt mingi, ärge palun küsige, ma ei tea. Ma väga tahaks teile öelda, aga ja ma tean, et väga paljud väga ootavad seda, aga
see natukene tekitas mu stressi. Aga nüüd ikkagi me oleme asjad saanud natukene käima. Et tähendab, ühesõnaga, asi liigub kuskile suunas, mis on nagu positiivne. Et see suvi tahaks kindlasti selle, mitte kindlasti, vaid teeme selle kindlasti ära. Ma arvan, et tegelikult ega ma siin rohkem ei jäpa. Tahtsin lihtsalt selles osas natukene väikse ülevaate teha ja jätke lihtsalt meikimisega. Nii, vahepealne update. Make on valmis. Teeme nüüd ruttu soengu ka. Ja ega tegelikult mul ei ole üldse palju aega. Ma pean väga kiirustama. Okei, ma jätan praegu niimoodi. Ma pakin ruttu asjad kokku. Meigi asjad, soengu asjad igaks juks kaasa veel. Ja ma tegelikult tahtsin kiirelt veel midagi jõuda süüa. Aga I guess jääb siis seekord niimoodi. Nii. Mul on 15 minutit, et jõuda proovi. Ma arvan, et ma jõuan ilusasti. Meigi soengu sain tehtud. Let's go! On tehtud, pärast muljetan täpsemalt, aga nüüd proovi, free flow, let's go! Kell on saanud mingi 12:30 öösel juba ja ma olen juba päris pikalt tegelikult kodus, aga ma jõudsin ühesõnaga, kui ma koju jõudsin, siis esimese asjana ma lihtsalt istusin diivani peale, jälle chillisin, olin niisama, siis ma otsustasin, et ma tahan teha mingit TikToki tantsu, mis mul ette tuli. Ja siis ma täiega kaua struggle'isin sellega, lõpuks ikkagi see ei tulnud niimoodi välja, nagu ma lootsin, aga ma ikkagi postitasin selle, mul oli suva. Ja siis tegime Roomaga kõne, Heavenly vahepeal, tegime kõne. Ta läks Tartusse paariks päevaks ja siis sõin väikese vrapikese. Minu meelest see on kõige parem Heavenly. Mulle väga meeldib õunamaitselised asjad. Seega see on minu meelest kõige parem. Üks kõige parematest. Ma tegelikult neid uusi maitseid ei ole proovinud, nii et võib-olla mõni neist mulle meeldib veel. Ja Passioni oma meeldib mulle ka. Täiesti random info, aga meil oli siis esinemine Patsio restoranis kellegi sünnipäeval ja ma arvan, et läks väga hästi. Mul ei olnud seal mingeid vigu või erroreid. Ainult ühes kohas esimeses kavas me tantsisime tegelikult ainult 2 tantsu seal, mis on nagu väga vähe võrreldes nagu teiste esinemistega. Ja esimeses tantsus me olime niimoodi, et seal oli üsna nagu keeruliselt see, et keset seda ruumi, kus inimesed õhtus sõid, oli lihtsalt suur post. Ja siis meil oli variant, kas me tantsime selle taga niimoodi, et osade jaoks on siis nagu mingid kohad natukene rohkem peidetud või osad tantsijad mingitel momentidel. Või siis me tantsime selle posti ees, aga siis oleks meil ülivähe ruumi. Ehk siis me otsustasime ikkagi tantsida selle taga. Aga kui me võtsime ikkagi üsna laialt oma asetust, siis üks koht
kus me oleme nagu ühes reas ja peaks tegema suure kõrge jala, siis ma ei saanud seda teha, sest ma olin nagu nii ääres ja siis see ürituse korraldaja seisis täpselt selles samas kohas, nii et ma pidin nagu jala hoopis lihtsalt basseesse tooma. Aga ühes kohas mul oli mingi tasakaaluvärk, sest seal oli põrand oli nagu vaibaga, aga ma arvan, et seda tegelikult ei olnud selliselt näha. Seega nagu väga, ma arvan jah, väga hästi läks sellega. Me olime koha peal, nagu see ajavahemik, mil me neid tantse tegime, oli 19:45 kuni 20:30 või? Vähem kui tund aega, kas tõesti oli niimoodi? Võib-olla tõesti. Ja ikkagi rohkem. Ikkagi, vähem kui tund aega. Me läksime sinna varem koha peale, sest järsku meil oli vaja seal sinna jõuda, et enne kui külalised jõuavad. Õnneks me tegime Dance Actis proovi, nii et ei olnud nagu kaugele minna, et me tegime täna Dance Actis selle jaoks proovi. Et siukene kiire suts. Ja siis ma läksin edasi Simona proovi ja ma pidin kiiresti catch up ima koreoga, sellepärast et kõik teised on seda päris mitu trenni juba õppinud. Ta tegi oma nagu tava Hilsi grupiga seda koreograafiat ja ma olin ainukene, kes ei teadnud seda ja seega ma pidin nagu niimoodi õppima. Pluss ma jäin veel mingi 40 minutit hiljaks. Seega mul oli siis selline olukord, kus kõik teadsid kava ja mina ei teadnud ja ma pidin kiiresti õppima, aga õnneks ikkagi igasugused campid ja intensiivid on treeninud selliselt, et ma sain, ma arvan, üsna kiiresti ikkagi selle kava niimoodi selgeks, et ma sain kaasa teha ja kaasa harjutada. Selline oligi minu päev. Ma näen lihtsalt, kuidas mu kodu on nii sassis, aga ma sellega täna küll ei tegelen sellega homme, kui mul on vaba päev, kuigi ma vaatasin, et homseks lubab väga ilusat ilma, seega võiks hoopis nautida õues seda kevade ilma, aga vaatame, ma tegelikult tahaks igasuguste asjadega toimetada. Nii et we'll see about that. Ma nüüd lähen hüppan pessu, võtan enne selle kogu asja maha. Kusjuures mul tuli meelde, et mul on vaja homme võistluskava harjutada. Ma veits olen nagu, et miks ma olin nõus, mitte olin nõus, ma ise otsustasin, et ma lähen teise tüdruku asemel asetusse ja tantsin tema kohta, et me peaks muudatusi tegema. It is what it is. Issa ma olen nii väsinud välja. Kusjuures, mul tuli veel meelde, kui ma koju sõitsin Bolt Drive'iga pärast proovi, siis meil oli kodu lähedal mingi mega suur politsei reid. Seal oli tee ääres nii palju politseisid, mingi 10+ politseinikut ja ma olin mingi, mis siin toimub, aga nad panid lihtsalt puhuma. Ja see süsteem oli nii huvitav, nagu ma just mõtlesin, et huvitav, kas ma olen üldse kunagi pidanud puhuma, siis mul tuli meelde, et ühe korra vist ikka olen, sest et siis olid need mingid siuksed torukesed. See pandi sinna otsa, sa pidid toru panema suhu ja siis puhuma suht pikalt. Aga praegu oli niimoodi, et meil oli väikene masin, seal oli väike auke ja siis pidin tegema lihtsalt nii. Ja põhimõtteliselt tehtud. Ma olin mingi, okei, vapše easy. Seega jah, siukene seiklus ka veel siia. Seega, näeme homme. Vaatame siis, mis homme teeme oma päevaga. Bye! Ma olen siin maadelnud võistlusriiete või võistluskostüümi osas ülipikalt. Saatsin mingeid variante õpilastele ja ma nüüd ei teagi, mille kasuks otsustada. Lõpuks vist jääb ikkagi kõige nagu lihtsam variant. Aga siis ühesõnaga ma pean veits seda seetima kõike. Aga kuna ma lubasin eile endale, et ma koristan täna kodu, siis ma lõpuks võtan ennast kätte ja hakkan seda tegema. Ja tegelikult ma vaikselt juba alustasin sellega. Ma panin arvutisse eelmise nädala vlogi need failid laadima ja siis vaikselt juba alustasin tegelikult köögikappide korrastamisega. Ja tegelikult see on nagu kõige viimane asi, mida ma peaksin praegu tegema nendest nagu koristusülesannetest. Aga mulle tundub, et kui ma alustan millestki, mis on minu jaoks natukene põnevam kui lihtsalt näiteks pesuresti pealt puhta pesu ärakorjamine ja mingi
riiete kokku panen. No ma ei tea, mis asjad, kõik asjad mul veel tegemata on. Ühesõnaga, et ma teen siis midagi sellist vahelduseks, mida ma ei ole ammu teinud, nii et panen mussi plästima. Okei, kuidagi peab lihtsalt ära tegema selle muusika kindlasti aitab, nii et let's go. Nii, mul on siin täpselt väikene snäkk. Okei, mitte snäkk, see on päris suur tortilla, ma ei tea, kuidas see mul kokku mahub. Aga ma siis näitan. Ma sain päris palju asju siit sahtlit või nendest riiulitest minema. Ma tegelikult tellisin igast nende maitseainete jaoks just siin neid purgikesi, et kõik oleks sama stiiliga. Siis ma sain kõik siit korda. Kõik oleks samamoodi. Ja siin ka oli mingi mess, veits ikka veel on, aga that's okay. Ühesõnaga ma siin toimetasin päris pikalt ja ma sain aru, et kui palju on vaja ikka veel korrastada ja mida kõike on veel vaja teha. Näiteks esikukapist oleks vaja kõik talveriided ära viia, et vahetada, tähendab mitte vahetada, meil on suht enamus suve ja kevade need jakke kõik siin esikukapis, aga lihtsalt ei ole ruumi, et neid kõiki asju koos hoiustada. Peaks sellega tegelema, peaks pesu pesema. Ma sain just aru, et ega ma ei ole täna terve päev vett joonud. Ja see tortillaga, mis ma tegin, mega lihtne, mega easy. Maximas oli praegu igasugust neid Santa Maria asju soodushinnaga. Sorry, et ma räägin siit täissuga. Nendeks kiireteks momentideks hea võtta. Ja tortilla minu meelest täiega siuke asi, mida kui sul on näiteks, ma ei tea, mingi kana või mingi hakkliha või midagi valmis või isegi kui seda ei ole, siis lihtsalt panna külmkapist asju siia kokku ja küll sa midagi head saad sellest. Also ma üritasin Luunale ussirohtu kuidagi sisse saada. Ma üritasin toiduga, siis ma üritasin nii, et ma lihtsalt nagu tegin tal suu lahti, hoidsin ta pead üleval ja proovisin talle lihtsalt seda nagu suhu panna, et ta neelaks selle alla. Ja ma lihtsalt loodan, et ta sai nagu praegu piisavalt, sest et nagu mingi toidu ma pidin ära viskama, sest see jäi siia seisma hommikust ja siis ma näen, et ta nagu ei söö seda. Ussirohtu andsin selleks, et tahaks täiega temaga jalutamas hakata jälle käima. Kunagi, kui me elasime Kadriorus, ma ülitihti käisin tegelikult, mitte ülitihti, aga ikka päris võrreldes praegusega väga tihti. Ja Luunale tegelikult täiega meeldib õues. Ta on veits nagu, ta nii väga tahab minna. Et kui me nagu, ma mäletan, kui me mingi esimest korda läksime, ta oli veits šokeeritud mingi, et mis siin on mingi hullud niimoodi vaatas igal pool. Aga pärast seda ta nagu sai aru, et ta saaks õue minna ja siis ta hakkas nagu selle välisukse juures kraapima. Ja siis ma olen mingi, okei, ta tahab jälle õue minna. Ja siis, jah, talle väga meeldib, aga jah, selle jaoks ostsime ussirohtu ja nüüd ma loodan, et ta sõi selle kõik ilusasti ära. Ma veel mõtlesin, et kuna ma ei ole siiamaani õues jõudnud täna, kell on mingi 6 õhtul juba, siis äkki ma teen väikese selle ampsu ja siis lähen jalutan natukene õues ise siis, mida ma Luunat vist praegult veel ei julge võtta. Luuna, vabandage, laua peal oled sa siin niimoodi, siis kui ma söön. Issand, nii armsalt enne chillis minuga, see oli lihtsalt nii armas. Kõige toredam tunne on, kui kass tuleb suu peale tuduma ja siis ta hakkab nurruma ja hakkab neid küpsiseid oma käpakestega tegema lihtsalt. See on nii armas. Nii, elutuba, köök, esik on koristatud. Ja nüüd ma mõtlesin, et ma lähen ikkagi õue natukene jalutama või siis tegelikult ma lähen äkki rattaga hoopis sõitma. Siis ma tahaksin käia poes ka anyways ja kuna mul pesu sai just pestud, ma panen pesu kiiresti veel kuivama enne seda, kui ma lähen ja siis väike jalgrattasõit, sest et tõesti ma olen terve päev lihtsalt kodus olnud, arvutis olnud, kodu koristanud ja nagu ma ei ole üldse värsket õhku saanud ja I need some fresh air. Luuna, mida sina arvad? Sa oled nunnu väike kiisa. Joo, väike kiisa oled ja nüüd sa kaamera ees näitad, et sulle ei meeldi tegelikult ja tegelikult sulle meeldib ju mängida. Oi.
Nii, minu magamistuba näeb hetkel välja selline, seepärast ma viskasin kõik asjad teistest tubadest siia, mis ei kuulunud sinna, nii et ma pean nüüd hakkama tegelema selle situatsiooniga. Wish me luck, kell on juba 11 õhtul, nii et mul on vaja see enne magaminekut korda saada. Let's go! Let's go! Ma sain selle korda siin kõik. Tere hommikust, mina oma patsikestega tegin eile peale pesus käimist. Mul olid juuksed märjad ja siis tegin endale patsid, sest meil on täna võistlused ja ma lähen oma õpilastega lavale. Peame selle jaoks kindlasti harjutama, eile ma tegelikult ka harjutasin selle jaoks. Aga jah, meil on seal vaja lokke, seega ma võtsin teen endale prepi ära, et teen patsidest lokid juba ära ja keegi karjus kuskilt. Et teen patsidega lokid ära ja siis kui vaja, siis teen tangidega midagi juurde. Aga täiega annab tunda, et see kella keeramine oli sellepärast, et nagu ma läksin suht hilja magama jälle ja ma sain aru, et ma sain ainult 6 tundi täna magada. Üli super. Hommikusöögiks ma tegin endale klassik munavõikut ja joon kohvi, aga tegelikult mu tänane plaan enne võistlusi on see, et ma tahaksin oma vlogi valmis saada. Nii et kohe, kui ma olen ära söönud, siis jään hoopis arvutisse. Nii, kell on saanud nii palju, et mul on aeg hakata endale tegema meiki. Ma olen veits scared about it, et ma pean võistlustele minema, ise esinema, nagu tantsima. Aga ma veel jõuan koha peal ka läbi teha. Ma jõudsin peaaegu, et vlogi valmis. Viimase päeva teine pool on veel lõpetada ja veel kogu asi üle vaadata. Nii et ma arvan, et ma täna ei hakka pushima, et seda üles saada, aga et homseks siis läheb äkki üles. Nii et ma teen väikese vana hea ülemineku, või tähendab transitioni, või see ongi eesti keeles üleminek. Sellesse, et ma olen varsti ilus jälle. Yeah. Meigi ma sain tehtud, tegin siukse sinaka, mis iganes meigi. Ma ei mäletan, kuidas ma olin neile öelnud tegelikult, et võiks meik olla. Seega ma vaatan veel koha peal üle. Patsidega ma ei jõua praegu tegeleda, ma pean ruttu panema asjad kokku ja juba startima siis ka, sest ma pidin osadele viima sinist värvi ja lokitange, seega me lähme natukene varem saame seal kokku siis. Ja ka tegelikult ei ole mul üldse aega. Ma iga kord jooksen kuskile, lihtsalt see on insane. On nii palju inimesi ja see on nii valav. Ma arvasin, et himestan lihtsalt. Me hakkame kohe proovi tegema, nii et wish us luck! 3, 2, 1, Tantsustuudio ja ping-pong, no tõeline küte. Tallinna päevale! Väga tugev, aktiivne ja äge ja seda ägedust saame kohe tunnustada. Kui sa ei saa praegu ei tunnustust ega päevapärli, sellest ei ole mitte midagi, sest järgmine nädal tulevad tulemused. Väga äge. Kuule... Teil вообще kiiret, no. Jaa, väga need nagu peegeldavad ka täiega. Palju maksavad? 7 €. 7 €. Tahad võtan sulle kassi? Ei tea. Ma tahaks võib-olla sükkeseid. Või siis sükkeseid. Võtan.
kuule, need on väga ägedad. Kuule, ma ostan need ära. Teeme siin nii palju meigi asju ka, reaalselt. Ma ei tea ühtegi toidupoodi, kus oleks nii palju meigi asju. Ma vist ei ole... Ja ma ei ole kunagi vist käinud selles vahes siin. Nii, aga mul oleks vaja meigi eemaldusvahendit, mis võtaks ära ka... Kas see on waterproof? Seda mul ongi vaja. Let's go! Nii, ma olen jõudnud tagasi koju, nagu te näete mu silmadest ära, et ma olen väga üles stimuleeritud sellest, et me olime võistlustel, kus oli nii palju rahvast ja nii palju sagimist ja nii palju energiat ja nullõhku ja ma tundsin, kuidas see lihtsalt täiega nagu tõmbas mind. Kuidas ma siis ütlen? Tõmbas energiat täiega alla, kuigi oleks olnud vaja kogu aeg, et energia tõuseb. Vaatasin videot, ma ise ikka ajasin mingid kohad sassi, tegin nagu originaalversiooni, mitte seda versiooni, mida ma oleks pidanud tegema selle koha peal. Aga vist ei olnud nagu üldpildist nii hullult näha. Loodame nüüd, et saame finaali. Ühesõnaga, ma loodan, et sulle meeldis see video. Olen väga tänulik ja õnnelik, kui viitsid panna like'i ja jätta kommentaari midagi, mis iganes sul mõttes on. Kui mingid küsimusi küsige. Seega tänaseks kõik. Olge tublid ja näeme järgmises videos. Tšau!